Jangan remehkan burung kota yang sering kamu usir ini. Merpati ternyata sangat pintar. Mereka bisa memecahkan puzzle. Dan yang lebih gila lagi, mereka mampu mengenali wajah manusia secara individu. Ilmuwan membuktikannya. Merpati mampu mengingat dan menghindari orang yang pernah mengusir mereka. Bahkan saat orang-orang itu berganti pakaian, otak mereka menyimpan daftar siapa yang harus dihindari. Mereka tidak hanya mengingat wajah, tapi juga bisa membedakan ekspresi. Jadi, merpati di kotamu itu mungkin tahu persis siapa kamu. Dan apakah kamu pernah mengusirnya di masa lalu? Lain kali, jangan usir sembarangan. Follow untuk fakta hewan yang mengejutkan.